بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан чу хьахдина боьрша стагана а, зудчунна а йолуш йолу юкъаметтиг муха хила еза дуьйцуш, тахана доьзал стен тӀехь латта безаш бу, хьенан жоьпалла тӀехь бу, тӀаккха хьанна муьтӀахь хила безаш бу, мила ву цу тӀехь латта везаш верг. Сийлахьчу АллахӀ Дала Суратун-Ниса чохь цхьана аят чохь дийцина иза доьзалан низам дуй. Тахана нахана юкъахь чӀогӀа даьржина ду, чӀогӀа даьржина ду, тахана эрча а даьлла, гена а даьлла, лаьтташ ду и хьал, тахана зударий кердахана, доьзалш кербахана, гӀуллакхаш кердахана, белхаш кердахана, и тахана и машен даже керъяхна зудчун тахана. ТӀаккха цундела цу хьокъехь жимма Дала вайга окху аят чохь бохуш долу цхьана аятаха вай кхета хьовсича, вайна билгал дер дара, доьзал стен тӀехь латта безаш бу. Доьзал муха хила безаш бу, тӀаккха оцу хӀусам да мила хила везаш ву. Вайна билгал долу. Дала вайга бохучуьнга вай ладоьгӀчхьана. Цунах и лазар тахана даьржина долу дела, цунах мелла а вистхир вара со тахана. Дала боху Суратун-Ниса чохь: «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم». Сийлахьчу АллахӀ Дала боху, ша кхоьллинера адам. Ша боьрша стаг кхоьллинера боху, боьрша. Ша кхоьллинера иза зудчунна тӀехь куьйгалла долуш, кхоьллинера ша иза боху. Боьрша нах ша зударшна тӀегӀиттина бу шуна боху Дала, иштта кхоьллина бу ша. ТӀаккха иза коьрта бӀогӀам бу иза доьзалан. Мила ву тӀегӀиттина верг? Доьзалахь коьрта верг мила ву? Иза зудчунна а хаа дезаш ду иза, боьрша стагана а хаа дезаш ду иза. ХӀунда аьлча и зудчунна а, боьрша стагана а цу шиннех цхьанне и кхеташ ца хилча, и доьзал галболуш бу, маца а болий. И церан юкъахь долуш долу юкъаметтиг ю, иза эрча долуш ду, маца а долий. Цундела боьрша стагана хаа еза шен меттиг, боьрша стагана шен меттиг хууш ца хилча, цунах дайюс хуьлу, цунах хьакха хуьлу. Делан Элчано хьакхах тера ву иза аьлла-кх цо, шен доьзалан са ца гатдеш волу сага, шен доьзаланна гӀийрат йоцуш волу, ревновать ца деш волу сага, иза хьакхах тера ву аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дайюс ву иза аьлла. А дайюс мила ву хьуна аьлча, Делан Элчано кхечу хьадисгахь хьахдина, дайюса сийлахь волу АллахӀ Дала даа хьожур вац цаьрга къематдийнахь аьлла, дайюс ше. Ца цунаха боьрша саг ларвала везаш ву, боьрша сага шен зудчунна а, шен доьзална а сагатдан дезаш ву. И гур хьалха боьрша стагана тӀехь дерг сагатдар ду шен доьзалан, шен доьзална Ӏуналла дар ду. Шен доьзал мича боьду, мичахь бу хаа дезаш ву боьрша саг. Мичахь лела а хаа дезаш ву, хьаьнга буьста хуьлуш бу а хаа дезаш ву. ТӀаккха цара хӀун леладо а хаа дезаш ву шайн телефонаш тӀехь. Тахана телефонаш тӀехь зударша лелош дерг къаьхьа де ду. Зударша а, боьрша наха а. ТӀаккха цундела иза коьрта дерг хӀун ду, боьрша стагана хаа дезаш ду, шен куьйга кӀелахь волуш верг ларво везаш ву боьрша саг. И цо ларвеш вацахь, иза боьрша вац. И боьрша ву аьлла Дала Къуръан чу хьахдинарг шен доьзалан дола деш верг ву, иза боьрша ву аьлла Дала, ар-риджал аьлла царах. Зукур ца аьлла, зукура, иштта ша муьлхха а сий воцуш верг, закар олу цунах Ӏарбу маттахь. Амма боьрша волчунаха, ша и къонах волчунах Дала ар-риджал аьлла Къуръан чохь. Цундела ша шен доьзалан дола деш болу нах уьш къонахий бу боху Дала. Боьрша нах бу уьш. Къонахий бу, боьрша хилла ца Ӏаш къонахий бу уьш боху Дала. Цунах и ду вай уггар хьалха коьрта хаа дезаш дерг. Тахана зуда хила езаш яц боьрша стагана дола деш. Шен доьзалан дола деш, шен йоӀ маре луш ерг, шен кӀантана зуда ялош ерг. Тахана и мел дерг зударшин керахь ду. И хӀума ду вай тахана шен харш чу гӀотто дезаш. И шен харш чу ца гӀоттича, нахана юкъахь боьхалла яржа, къоман юкъахь эрчалла яржа. И цунах и хӀума лардан дезаш ду. Дала Къуръан чу хьахдина иза: «الرجال قوامون على النساء». Ӏелимнаха тафсир дечу хенахь оцу къамелана цара аьлла, иза ву хьуна шен доьзалан Ӏуналла деш верг, шен зударшна Ӏуналла деш верг. Уьш кхиош верг аьлла цхьаболчара. Уьш нийса кхиош верг вуй, и зударий нийса кхиош верг. ТӀаккха уьш ларош верг. Царна церан Делан хьакъ лардеш, шайн хьакъ лардойтуш верг ву иза аьлла цхьаболчара. Цунаха вайна хаа деза, боьрша саги керахь ду иза. Тахана боьрша саго шен керахь латтахь, цунна керахь хир ду иза, цо зудехь зуда а хир ю цунах, цо Делах кхерашехь Делах кхерар ю иза, цунна дукхачу хьолахь а вайна ма хаари, шен цӀийнден дин тӀехь хуьлуш ю зуда, дукхачу хьолахь. Цунах Дала боху, ша иза тӀехӀиттинера, боьрша нах тӀехӀиттинера ша зударшна тӀе, ларбе уьш аьлла. Ларбе уьш аьлла, шайн куьг кӀелахь берш, и ша царна тӀехӀиттинарш боьрша нах бара боху. ХӀунда ду иза? Дала кхидӀа дуьйцу: «بما فضل الله بعضهم على بعض». Шуна ма хаари ша цхьаболу нах кхечарел гӀолехь бина ша боху. То есть боьрша нах зударшел гӀолехь бина ша, ша кхоьллина бу иштта боху Дала. ТӀаккха: «وبما أنفقوا من أموالهم». И Дала хьахдо, и оцу боьрша наха, оцу боьрша нехан хьакъ ду боху, зударшна гергахьа, цара даьхни духкуш, цара кхиа беш, цара кхаба а кхобуш Ӏаш болу дела, Дала ша и боьрша нах царна тӀехӀиттинера боху. И дукхачу хьолахьа дуьнен тӀехь лелаш долу суннат иза ду. Тахана боьрша саго шен доьзал Ӏуналла дан дезаш ду. Цунна ваджиб ду, цунна тӀехь ду иза. Цунна жоьпалла ду иза. И АллахӀ Дала вайна ма хаари боьрша сагах хьаеккхина йина ю зуда ша ослунгахь. Тахана ойла еш, тахана, масалан, хьох хьадаьлла долу хьан бер ду, масалан, хьох хьадаьлла дуй хаьа хьуна иза. И бер, масалан, хьайна тӀегӀотта гӀерташ хилча, муха хир дара, масалан, хьан кӀант хьуна командовать дан гӀерташ хилча, я хьан йоӀ хьуна командовать дан гӀерташ хилча, я шен нанна командовать дан гӀерташ хилча. Муха хир дара иза? Иштта ду иза тахана зуда АллахӀ Дала боьрша сагах хьаеккхина ю, и цунах хаа деза, и зуда массо а хенахь и шен и праваш отстаивать еш, ша гӀолехь хеташ, я ша автономный хеташ, боьрша саг а воцуш, ша наравне хеташ, и тахана дуьнен тӀехь дӀадоьдучу низам иза ду. И массарна а доказать дан гӀерташ, адаман дӀакхачо гӀерташ, боьрша саг а зуда а цхьатера ду бохуш. Дала дац боху иза. Дала ша боьрша саг а гӀолехь кхоьллина, лекхох кхоьллина боху зудчул а. И зуда а цунна накъост кхоьллина ша боху оцу боьрша сагана. Боьрша саг кхоьллина ву, цул тӀаьхьа цунна накъост кхоьллина. АллахӀ Дала Къуръан чу хьаха а до иза. Ша шу кхоьллинера, шу синошах хьа а даьккхина, шун доьзал кхоьллинера боху Дала. Доьзал боху зударий кхоьллинера боху. Шух, «ومن أنفسكم أزواجا» боху Дала. Шух хьадаьккхина, шу дегӀах хьадаьккхина, шун зударий кхоьллинера ша боху. ХӀунда кхоьллина бу уьш? «لتسكنوا إليها». Ша шуьга шунна синтем карабайтархьама оцу зударшкахь. Синтем карабайтархьама. Шун юкъе безам буьллинера ша боху Дала. Шун юкъехь лерам буьллинера ша боху Дала. И цунаха вайна хаа дезарг хӀун ду? Тахана и Дала иштта кхоьллина низам ду иза. Боьрша сага зуда езаш хуьлу, зудчунна боьрша саг оьшуш хуьлу. Амма вайна хаа дезаш дерг хӀун ду? Коьртаг мила ву хаа деза вайна. Да мила ву хаа деза вайна. ХӀусамда мила ву хаа деза вайна. ТӀаккха иза шен хьакъ дӀадала деза. И зуда, масалан, гӀерта езаш яц боьрша сагел лекха яла. Цунна иштта Дала цунна нафс дуй, и нафса, оцу зудчун нафс иштта хуьлуш ду иза. Иза цхьа ша автономный юй доказать дан гӀерташ. Шен цхьаннех зависит дан ца ловш, ша бизнес ян лууш, ша араяла дӀаяха лууш, паргӀат хила лууш, цӀийндеха цхьа зависит дан ца лууш, зуда иштта Ӏадат ду цунна. Амма и цу чу ерзо езаш ю и зуда. И цу чу ца ерзича, шен харш чу чу ца ерзича, иза эрча йолу иза. ТӀаккха цо я юьхьӀаьржо тӀеяхьа хьуна, я хьуна тӀехула хьежа йолу и зуда. Иштта Ӏадат ду зудчун. Цо шен сане ша дӀаелча, шен нафсе ша дӀаелча, и тӀехула хьежа йолуш ю. Тем более цунна цхьа аьтту хила ма болабеллехь. Цхьана хӀуманна тӀехьа каяла ма йолаеллехь. И Дала хьахдо кху аят чохь дика зударий буьйцу АллахӀ Дала. Дика зударий буьйцу: «فالصالحات قانتات», боху Дала. «حافظات للغيب بما حفظ الله». Дика хила езаш йолу зуда муха хуьлу дуьйцу Дала кху аят чохь. Дика хила езаш йолу зуда сийлахь волчу АллахӀ Дала боху. АллахӀ Дала боху: «فالصالحات». Уггар хьалха Делах кхераш бу и зударий. Делах кхераш хила езаш ю дика зуда. «قانتات». «قانتات», шен цӀийнден муьтӀахь хила езаш ю иза, боху Дала. Шен цӀийнден муьтӀахь хила езаш ю иза. ТӀаккха «حافظات للغيب» хила езаш ю иза. ЦӀийнда воцучу хенахьа цунна, цунна даьхни а, цунна сий а лардеш хила езаш ю иза. Дика зудчун сифаташ уьш ду. ТӀаккха АллахӀан муьтӀахь ю иза уггар хьалха. Цул тӀаьхьа шен цӀийнден муьтӀахь ю иза. Цул тӀаьхьа шен сий лардеш ю иза. Шен цӀийнден а, шен а, сийлар деш ю иза. Ша и аят доссар бахьана хӀун ду? Ша и аят доссара бахьана и зударий эрча буьйла ма буьйлабеллехьа, эрча бовла ма буьйлабеллехьа, Дала Ӏумар тӀе а веана, Ӏумар Делан Элчанна тӀе а веана, аьлла-кх цо: «Я РасулаллахӀ, зударий эрча бевлла хьуна», аьлла. «Зударий эрча бевлла хьуна, ахь цхьаъ ца дахь», аьлла. ТӀаккха Дала малайк дайтина, Жабраил дайтина, я аят дахьаш. Кху аят чохьа и хьукам ду, тӀехбевлла болу, эрча бевлла болу зударшна хӀун дан деза. ТӀаккха командовать деш болу зударшна хӀун дан деза. Царна бан безаш болу болх, царна тӀехь бан безаш болу болх бу оцу аят чохь буьйцуш. Оцу хенахь дуьрсина ду я аят. А цунаха и ши харш чу гӀоттоша, и низам дӀагӀоттоша дуьрсина аят ду иза. И АллахӀ Дала я аят доссар, боьрша нах бу шуна зударшна тӀегӀиттина. Зударий бац шуна боьрша нахана тӀегӀиттина. ТӀаккха Дала билгал дина кху аят чохьа, Делан Элчан, алейхиссалату вассалам, маттехьа зудчун ялсаман яккха хӀун оьшу, цо хӀун дан деза, цо мел къахьега деза, хӀун ю цуьнан Ӏалашо, оцу зудчун Ӏалашо. Командовать дан дезаш ю иза, управлять дан дезаш ю иза, мел долу хӀума цуьнан керахь хила дезаш ду, мел дерг цунна хаа дезаш ду, Дала билгал до иза. ТӀаккха Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, хьахдина хьадискахь: «إذا صلت المرأة خمسها», зудчо шена тӀехь долуш долу пхи ламаз кхочушдеш хуьлахь, хьовсалаш аьлла цо. «وصامت شهرها وحفظت فرجها», цо шен мархин бутт кхобуш хилахь, шена тӀебиллина болу. ТӀаккха цо шен бехке меттиг ларош хилахь, шен сий лардеш хилахь цо, шен цӀийнден ямарт ца хуьлуш. «وأطاعت زوجها», шен цӀийнден муьтӀахь иза хуьлахь цо бохучунна тӀехь. Цуьнга эр ду къемат дийнахь боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам: «ادخلي الجنة من أي باب أو من أي أبواب الجنة شئت». ДӀаеле хьайна лууш йолу ялсаман неӀ хьаелли дӀачугӀо эр ду цуьнга боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. ТӀаккха цунаха вайн билгал ду, зудчун йолуш йолу Ӏалашо оцу хьадискахь билгал ю вайн. Иза цунна тӀехь дерг хӀун ду? Шен сий лардар цунна тӀехь ду, шен Делан хьакъ лардар цунна тӀехь ду, ламаз, мархий. ТӀаккха шен сий лардар, шен цӀийнден сий лардар цунна тӀехь ду, тӀаккха шен цӀийнден муьтӀахь хилар ду. И цунна коьрта Ӏалашо ю оцу зудчун. И цунна коьрта Ӏалашо ю, и Ӏалашо иза лара а еш чекхйолахьа, то есть вай Ӏалашо, вай йоккха Ӏалашо хӀун ю, ялсаман чу кхача ма ю, вай боьрша стеган, зудчун йоккха Ӏалашо ялсаман чу кхачар ю. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, билгал дина-кх цунна и ялсамане боьдуш болу некъ, атта болуш болу некъ бу иза. Цунна цхьа а тӀом бан а ца беза, цунна ризкъ даккха а ца деза, цунна жихӀад дан а ца деза, цунна къахьега а ца деза, цунна шен цӀийнда управлять ван а ца веза, ца боху цуьнга Дала управлять ве хьайн цӀийнда, цунна мел ду гӀуллакхаш довза деза а ца боху, цо беккхина болу ког хьуна бовза беза а ца боху цо. Цо хӀун боху? Хьайн чохь Ӏамал еш, хьайн Далла Ӏибадат деш, хьайн цӀийнда реза а веш, хьо Ӏийча хьо яьлла боху цо. Хьо яьлла хьайна лууш йолу ялсаман неӀара хьаийлина чугӀур ю хьо, кхин хӀун эша хьуна? И ду вайга Делан Элчано дуьйцург. Ткъа цунах Делан Элчано аьлла-кх, алейхиссалату, уггар гӀолехь болу зударий муьлха берш бу хаьий шуна аьлла. Уггар гӀолехь болуш болу зударий, «إذا نظرت إليها سرتك». Хьо цуьнга дӀахьаьжча, хьан са мукъа долуш йолу зуда ю хьуна аьлла. Хьо цуьнга дӀахьаьжча, хьан са мукъа доккхуш йолу зуда ю хьуна иза аьлла. «وإذا أمرتها أطاعتك». Ахь цхьа дош аьлча, хьан дош кхочушдеш йолу зуда ю хьуна аьлла. «وإذا غبت عنها حفظتك». Хьо цунаха букъ тоьхна араваьлча, хьан сий лардеш ерг ю хьуна иза аьлла. ТӀаккха хьан сий, хьан даьхни ларош ерг ю хьуна иза аьлла. И Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, уггар гӀолехь йолуш йолу зуда иза ю аьлла. ХӀун ду цигахь хьахдинарг? Хьо цуьнга дӀахьаьжча, хьуна цо хьан са мукъа долу, то есть иза хьоьга ела хьаьжний, ела къежний бен хьоьга хьахьош яц, я хьуна тӀе мех хьоькхуш яц, я хьоьга дуьхьал луьйш яц. ТӀаккха ахь аьлларг чекхдоккхуш а ю, аьлларг деш а ю, тӀаккха хьо воцучу хенахь хьан сий, хьан даьхни ларош ерг ю. И хӀуманаш ду зудчунна коьрта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, тӀехь дерг ду аьлла, Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, цунна ялсаман боьдуш болу некъ бийцина цунна. ТӀаккха цунаха вайн билгал долу тахана зударша хьоьгуш долу къа, оццул, масалан, и шаьш беш болу болх, эрна беш болу болх тахана, и чохь йолу и власть хьаяккха ерш дуй. Тахана оьшуш доцуш долу къа ду цара хьоьгуш дерг. Оьшуш доцуш долу къа ду цара хьоьгуш дерг, хӀунда аьлча тахана Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, атта болуш болу некъ вахьабиллина царна. Хьовсийша, шайна ялсамане езахь яра, яра, яра ду шуна. Кхин цхьа а хӀума дан дезаш дац шуна. Цхьа а тӀом бан безаш бац шуна. Телефон тӀехь слежка ян езаш яц шуна. Цо хӀун олу, хӀун леладо, мича ког боккху а хаа оьшуш дац шуна. Са ма гатде, боху Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа Дала кху аят чохь дуьйцу. И цкъа хьалха дика хила езаш йолу хӀусамнана ю, иза муха хила еза а дийцина, цул тӀаьхьа Дала боху: «واللاتي تخافون نشوزهن». Амма, боху Дала, шуна тӀеха гӀерташ йолу зуда юй, боху цо. То есть хьал тӀеяла гӀерташ йолу зуда юй, иза нушуз бохург, иза командовать бохург ду. То есть цхьа хьал айяла, хьал тӀеяла гӀерташ йолу зуда юй, доьзал чохь, хӀусамда хила гӀерташ ю-кх иза. И зуда, оцу зудчунна хӀун дан деза, боху Дала? «واللاتي تخافون», шу кхераш балехь, боху, шайн зудчоха иза тӀехъялар, цо доза хедадар, иза эрчаялар шу кхоьруш балехьа, аьлла Дала билгалдина. Ӏелимнаха тафсиргахь боху кхузахь нушуз хӀун ю дуьйцучу хенахьа, цхьаболчара иза командовать дар ду аьлла. Я, масалан, аьлларг ца дар ду аьлла, цхьаболчара букъ тохар ду аьлла, куралла яр ду аьлла шайн цӀийнден тӀехь. То есть ца езачу цӀийндех дуй, и ша мел дерг цу юкъе догӀуш ду иза. Мел дерг тӀе юкъе догӀуш ду иза, и шен хьакъ дуй, шена тӀехь долуш долу хьакъаха дӀахедаш ю-кх иза. Дала шена гӀоттина долу харш чуьра арайолуш ю-кх иза зуда. Цунах нашиз олу. Нашиз олу иза, доьзал чохьа шен дош чекхдаккха гӀерташ йолу зуда ю-кх иза. Ткъа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина: «لو كنت آمرا أحدا أن يسجد لأحد لأمرت المرأة أن تسجد لزوجها», аьлла Делан Элчано. Ша окху дуьнен тӀехьа цхьанна хӀуманна сужуд дан мегаш делахьа, ша эр дара зудчуьнга хьайн цӀийндена сужуд де эр дара ша, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха хӀунда, «لعظم حقها عليه». Делан Элчано боху: «لعظم حقه عليها». Цунна оцу зудчунна тӀехь долуш долу важиб дуй, хьакъ дуй, шен цӀийнден хьокъехь доккха долу дела, инзаре доккха долу дела, оццул доккха ду иза, боху цо. ТӀаккха сужуд дан вайна ма хаара, АллахӀ воцчунна кхечунна мегаш дац, иза цхьанне мукъане мегаш хиллехьа, цӀийндена дойтур дара ша, боху, зудчуьнга и сужуд. Бухари чохь деана иза. ТӀаккха кхечу хьадисгахь боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت عليه». Делан Элчано боху, боьрша саго шен зудчуьнга хьакхойкхахь, боху, йижар тӀе хьакхайкхахь, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «فأبت عليه», дуьхьал йолу-кх иза хьа ца йогӀуш. Дуьхьал йогӀу иза хьа ца йогӀуш. «لعنتها الملائكة حتى تصبح». Малайкаш неӀалт олуш хир ма ду цунна Ӏуьйре хиллалц, боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и цхьа хӀума ду иза. Цхьана хӀуманна тӀехула, хӀинца дуьхьал йолу-кх иза шен цӀийндена, цхьана хӀуманна тӀехула. И цунна хьакъ долуш долу, шен цӀийнден хьакъ долуш долу хӀуманна тӀе, цхьана хӀуманна тӀера дуьхьал яьлча, малайкаша Ӏуьйре хиллалца неӀалт олу аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, зудчунна. Цунах, цунна дарба дийцина, цул тӀаьхьа Дала. И кхеташ яцахьа, дуьхьал юьйлуш елехьа, аьлларг деш яцахьа, шен дерг тӀедаккха гӀерташ елехьа, «واهجروهن في المضاجع» аьлла. Иштта уьш кхеташ бацахьа, Дала боху уггар хьалха «فعظوهن» боху. Хьехам бе царна. Зудашка хаза къамел де цаьрца царна. Хьехам дӀакхачаде, дӀакхетаде, дӀадийца, дӀагойта боху Дала цкъа хьалха. ДӀагойта, цул тӀаьхьа уьш кхеташ бацахьа, «واهجروهن في المضاجع». ТӀаккха уьш Ӏадбита боху Дала, бист ца хуьлуш Ӏадбита, букъ тоха царах боху Дала. Букъ тоха иза хьалхара дарба ду, хьехам дӀабаьллачул тӀаьхьа, къамел, то есть дуьйцучуьра иза кхеташ яцахьа дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьалхара дарба иза букъ тохар ду. Букъ тохара Ӏелимнаха хьахдина, Ибну Ӏаббасо дуьйцу иза, иза цуьнца вижа а ца вуьжу, я цхьана менги тӀехь ца вуьжу, я вуьжахь цо букъ тоьхна дӀавуьжу иза. ТӀаккха я кхечара хӀун аьлла, Ибну Ӏаббасо кхечара хӀун аьлла, вист ца хуьлу цуьнга. Вист ца хуьлу, я цо къамел дича жоп ца ло цо цунна. Иза царна уггар хала дерг ду аьлла цо. То есть вижа а ца вуьжу иза цуьнца царна, я вист а ца хуьлу цуьнга. Иза Дала гӀоттинчараха хьалхара дарба ду. Хьехам дӀабаьллачул тӀаьхьа Дала гӀоттина хьалхара дарба ду иза. И дарба а лазаме дарба ду иза. Зударшна лазаме дарба ду иза. Амма дарба дуй иза аьлча, дарба ду Дала хьахдина долу дела иза. Дала цунах дарба хир дацахьа, Дала хьахдина а хир дацара иза. Цунаха вайна тӀехь дерг хӀун ду? Цкъа хьалха хьехам бар ду оцу зударшна. Кхеташ боцуш болу зударий буй, я шайн дерг тӀедаккха гӀерташ болу зударий буй, я, масалан, мел долу хӀума шайна чу дерза, шайн кара дерзадо гӀеш болу зударий буй, царна хьалхара дерг хьехам бу. Хьехам кхеташ бацахь, букъ тохар ду, букъ тоьхча кхеташ бацахь, тохар ду. Дала Къуръан чу хьадалдо иза вадрибу хӀунна аьлла. Тоха царна аьлла. Уьш букъ тоьхча кхеташ бацахь, совцаш бацахь, юха бовлуш бацахь, шайчунна тӀера тоха царна боху Дала. Амма тохара Сахьихь Муслим чохь деана вайна, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш тухуш хилахь чӀогӀа ма тохалаш аьлла цо. «واتقوا الله في النساء فإنهن عندكم عوان», аьлла. Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах кхоьруш хуьлийла шу. Яра тоха аьлла аят вахьдуьрсинчу дуьйна дахьа Делан Элчанна тӀе инзаре дукха зударий лелабуьйлабелла. Хьадискахь догӀу иза. Дукха зударий лелабуьйлабелла, жаловаться деш, чӀогӀа етташ шайна бохуш дуй. Ткъа Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, инзаре дукха зударий лелабуьйлабелла шен зударшна тӀе. Етта боху, жалобаш еш. И етташ берш, и леташ берш, уьш ша буьйцуш болу къонахий бац шуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Уьш дика берш бац шуна аьлла. Билгалдина цо. Иза дацара шуна ша дийцинарг. Шуна лаахь ца массо а хенахь вогӀуш, вуьдуш, етта бохург дацара шуна ша дийцинарг аьлла. Хьакъ долчу хенахь ду иза. Кхин дан хӀума доцучу хенахь ду иза. Ца валлал ду иза. «واتقوا الله في النساء», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату. Делах кхоьрийла шу зударий хьокъехь. «فإنهن عندكم عوان». Баккъалла АллахӀ Дала шуна белла ма бу уьш шун гӀоьнча хилийта. Шу дахаран гӀоьнча хилийта. Шун накъост хилийта. Шун накъостий хилийта Дала кхоьллина ма бу уьш боху. ТӀаккха и царна тӀехь долуш долу хьакъ хӀун ду шу хьокъехь? Шу цхьа шун ца везаш верг, шу чу ца ваийтар, тӀаккха шу сий лардар царна тӀехь ду. ТӀаккха цара и ларош ца хуьлахь боху, шу сий лардеш ца хилахь, шун дуьхьал буьйлуш уьш хуьлахь, шу царна тоха бакъо ю боху Делан Элчано хьадискахь, лазам ца беш, я муха цунах, чов ца еш, эр ду-кх цунах, غير مبرح. Чов ца еш тоха боху Делан Элчано: «ولهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف». И шун тӀехь ду шуна и зударий кхабар а, царна тӀедухар эца а боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах даьӀарг кегго йиш яц, я синякаш ягӀа йиш яц, я човнаш яа йиш яц, ша туха бохуш, тухуш волу сагана. ТӀаккха тухуш волча а бетта ма тоха аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Бетта ма тоха. Цунах и доза лара а деш, тоха дезаш тахана окху агӀор тӀех бийла йиш яц, тӀаккха цхьайолу зуда-м иштта мотт бен ца кхеташ а хуьлу. Цхьайга кхин мотт ца бевзаш хуьлу-кх иза. Кхечу агӀор саца ца сецаш хуьлу иза. Цунаха иза Дала и ца хилча йиш йоцун дера, Дала доссийна низам ду иза. Цхьаболу зударшна и ца хилча йиш йоцун дера, Дала доссийна низам ду иза. Иштта, цхьана дийнахьа Ӏумар тӀе а веана аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, вай дийцира-кх иза. ذئرت النساء», аьлла, эрча бевлла хьуна зударий аьлла. Майра бевлла хьуна зударий аьлла цо. Майра бевлла хьуна, лоьмаш санна майра бевлла хьуна зударий аьлла. ТӀаккха и Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏумарс иза аьлча магадир бах тоха. Тоха магадир бах оцу меттехь. ТӀаккха цу хенахь дуьйна дахьа инзаре дукха нах, дукха зударий хьаэха буьйлабелира боху, етташ шайна бохуш дуй. ТӀаккха и дацара шуна ша дуьйцург, уьш бац шуна ша буьйцуш болу къонахий, элира Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу нахана хьокъехь, и зударех лоьцуш берш буй, зударех леташ болу наха хьокъехь. И Делан Элчан Ӏумарна тӀе, радияллаху Ӏанху, цхьа саг веана хилла-кх. ТӀаккха цхьа саг веана, хьашал веана саг волу зуда дуьхьал йолаелла Ӏумарна. Дуьхьал йолаелча Ӏумарса чов хаийна, тоьхна дӀаяхийтира бах иза. Тоьхна дехьа чу яьккхира бах. ТӀаккха Ӏумарс хьа а вирзина, оцу хьайнехь АшӀасига элира боху: «احفظ عني ثلاثة», аьлла. Ша хьуна весет дийр ду хьуна аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, деш хезна хьуна шена весет: «لا تسأل الرجل فيما ضرب امرأته». Хьайна боьрша саго шен зудчунна тӀекхочуш, тухуш гохь цуьнга ма хатталахь, сенна етта ахь цунна алий. Товш дац хьуна иза. «ولا تنم إلا على وتر». И Делан Элчано шена дина весетех весет ду хьуна иза аьлла-кх цо. Ткъа витр дай бен дӀа а ма вижалахь аьлла, Делан Элчано шена весет дора хьуна аьлла. Ткъа цунаха, то есть, юкъе ма гӀерта бохург ду иза, тахана зудчо, боьрша саго шен зудчунна тоьхнехь, цу юкъе гӀерта гӀуллакх дац, иза цхьа чӀогӀа эрча ца долахь, и гӀуллакх дуй, кхеле ца далахь. ТӀаккха я сенна етта ахь бохуша, юкъе гӀерта гӀуллакх дац аьлла Ӏумарса, радияллаху Ӏанху. И цундела Дала боху, иза дарба ду, эрча яьлла йолу зудчунна дарба ду иза. ТӀаккха Дала боху цул тӀаьхьа: «فإن أطعنكم», и зударий шуна муьтӀахь хуьлуш хуьлий, боху Дала. Зударий шайна муьтӀахь хуьлуш хуьлий, «فلا تبغوا عليهن سبيلا». Царна дуьхьал хӀуманаш ма лехалайша, боху Дала. ХӀуманаш ма лехалайша, цаьргара цхьаъ даккха гӀерташ дуй оцу зударшкара. цуьнгара хӀуъа деккхина, цхьа даккха деккхина, цуьнан коча ван гӀерташ, хӀуманаш ма леладелаш, боху цо. ТӀаккха, масала, хьашт доцуш букъ ма бетталаш царах, бахьана доцуш букъ ма бетталаш, цхьа пайда боцу хӀуманашна тӀехло, отвечать ца деш, шен телефон хьа ца оьцуш, вист ца хуьлуш, хӀуманаш ма леладелаш, боху Дала. ТӀаккха шу бакъо яц шуна иза леладан, шуна иза, уьш ша муьтӀахь мел бу, муьтӀахь мел бу, я церан етта бакъо яц шуна боху ду иза. «فلا تبغوا عليهن سبيلا», шуна цхьа а некъ ца биллина шуна ша, боху Дала Къуръан чохь, оцу зударшна тӀекхийда, уьш шуна муьтӀахь мел бу. «إن الله كان عليا كبيرا». АллахӀ Дала боьрша нахана кхерам тосуш дӀадерзадо и аята. АллахӀ шуна хоийла боху, шу царах леташ, царна тӀекхуьйдуш, аша царна зулам деш хилахь шуна хоийра, АллахӀ массарна тӀехь верг Ӏалий вуй хоийла шуна, лекха верг АллахӀ вуй хоийла шуна, веза верг АллахӀ вуй хоийла шуна боху, воккха верг АллахӀ вуй хоийла шуна. ХӀун боху ду иза? Шайна аша царна зулам деш хилахь, шул а лекхахь цхьаъ вуйла хаалаш, шайгара бекхам боккхур болуш, шайгара, шуна бекхам бийр болуш аьлла, Дала зударшна, зударий сий лардеш, зударшна агӀо лоцуш АллахӀ Дала ера боьрша нахана кхерам тесна. И шен ши сифат хьаха а деш, ша лекха хилар а, ша воккха хилар а гойтуш, шен ницкъ буй хоуьйтуш, оцу боьрша нахе, масала, вайна ма хаара тахана, боьрша стаг онда ма вуй, зуда гӀийла ю. ТӀаккха зудчун цо етта я зулам а до, кхидерг до, цунна цхьа а гӀо ца хуьлу цунна Дала, я вала да ца хуьлу оцу зудчун. Иштта хуьлуш меттигаш я ма яй вайн. Ткъа цунах АллахӀ Дала цаьрга кхерам тосуш боху боьрша нахе, шуна муьтӀахь шу зударий балехь, царна зулам ма делаш, ша царна тӀе а гӀуьттина шуна бекхам бийр бу шуна, боху АллахӀ Дала. Ер цхьа аят ду. Ер цхьа аят ду вай дийцинарг, хӀинццалц вай дийцинарг цхьа аят ду. Боьрша, бусулбанех доьзал, бусулбанех доьзал сен тӀехь латта безаш бу, муха хила безаш бу, хьенан керахь хила безаш бу. Ткъа цунах кхузахь дуьйцуш дерг ша мел дерг хьовсийша хӀун ду? Ша мел дерг а боьрша сага, боьрша саги уггар хьалха къонахий хила эли вайга, шайн доьзал ларбе. Тахана вайн ма-гарри, инзаре эршдаьлла ма ду хьал тахана. Тахана боьрша сага шен зудчуьнга элементарно интернет чу страница дӀаяккха ала ца воьхьу. И дӀаяккхахь бохам хир буй хууш, эрча дер дуй хууш гӀуллакх. Ткъа вукхунна шен страницаш хуьлу вести еш, говр хоркуш, никаб югӀе, я хиджаб югӀе, говранаш хоркуш, цанахь, гӀала юкъахь суьрташ дӀахӀиттош, йогӀуш, йоьдуш, эрчадаьлла тахана хьал. Ткъа оцу зудчун боьрша саг, цӀийнда ма вуй цунна, ваша а ву цунна, да а ву цунна. Амма и сацо цхьа а боьрша вац цигахь. Я къонах вац и зуда сацъян, и зуда шен чу ерзаян. Тахана интернет чу яьлла йолу зуда эрчаяьлла ма ю. Тахана интернет чу яьлла йолу зуда арахь йолуш санна ма ю тахана. Тахана цо шен хазал, шен чохь долуш долу мел долу хӀума, хилларг, деанарг, мел йолу кофе, яханарг, шен цӀийндеца ша дӀаюьйш йолу меттиг ша меллиг хьагойтуш ю тахана. Иза статусаш тӀехь ю, интернет чохь ю, страницаш тӀехь ю. Оцу нехан, оцу зударши, чохь цӀийнда хиллехьари, хӀусамда эр ду-кх вай, хӀусамда, хуьлийла и да, я ваша, я цӀийнда. Башхалла яц цунна, боьрша саг хиллехьари хӀуманаш лелор дацара. Тахана иштта эрча а вай дер дацара. Тахана цхьаберша зудчун праваш ларйо бохуша, Европе охьахевшина цигахь эрча бевлла бу. Цигахьа зуда шен луъург хьалелош ю, шен луъучун царний, шен интернет, шен телефон, шен паргӀат, цуьнга хӀума ала ваьхьаш саг а вац. Тахана оццул, нохчашна юкъахь оццул эрчадаьлла хилча, кхечарна юкъахь муха хир ду? Тахана тхуна хьа ма кхочу иза, хьовзе, хьовзе, тхан коча ма догӀу иза, масалан, цхьа хӀума эрчадаьлча. Ткъа цунаха вайна гуш ду хьал, инзаре тиш ду. Тахана нахана юкъахьа, тахана нахана юкъахьа, боьрша саг боьрша саг хила веза, то доьзалш юкъахь, боьрша саг боьрша саг хила веза, зуда зуда а хила еза. Боьрша саг боьрша ца хилча, тахана эрча долуш ду иза. Зуда зуда а ца хилча, иштта эрча долуш ду иза. Тахана зуда чуьра араяьлла йолаелча, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам, зуда просто шен чуьра араяларца, шен ковла араяларца марша йогӀийла хьо олу цуьнга шайтӀано, сан пачхьалкхе. Марша йогӀийла хьо. Иза мичча а йоьдуш елахь шен чуьра араяларца, эцу меттера дуьйна дахьа шайтӀанна куьг кӀелахь ю иза. Иза я цунна цхьаъ хаза до цо, я цхьанне иза хаза йо цо. Иза болх дӀаболалуш бу. Ткъа тахана вайна ма хаара, чуьра араялар зуда юй, масалан, чуьра ара, то есть иза шен чохь мел ю Дала ларйина ю иза. Шен чохь мел ю Дала ларйина ю иза. Иза араяларца, иза шайтӀан куьг кӀел йоьдуш ю иза. Я шайтӀанна фитан хила йиш йолуш ю иза. Ткъа тахана, масалан, интернет чухула арабуьйлуш берш, уьш арахь болуш санна ма бай тахана. Тахана просто ара а яьлла, зуда цхьанхьа туьканехь хьайогӀуш цунна цхьа фитан хир дац хьуна, тахана Инстаграм чу яьлча цунна миллион фитан хила йиш ю. Я цунна цхьа хазвала йиш ю, я иза цхьанхьа тӀенисъяла йиш ю, я цуьнга цхьаммо язъе йиш ю, язйинарш тахана дукха бу вайн, бевзаш бу уьш. Язйинарш. Просто цхьа страница чу цхьаммо я цхьа хьаяза а йо, я иза тӀе дӀадолалуш ду иза. ТӀаккха я цо жоп ло, я окхунна фитан хуьлу, я окхо цхьанне фитан до. ТӀаккха цунах вай иза лар ца дича, тахана вайгара жоп хир ду. Вай чуьра дуьйна дахь вай цӀано ца долалахьа, яра хьал дуй, вай чуьра дуьйна дахь цӀано ца долалахь, тахана нехан зударшна хӀума алале, вай чуьра дуьйна дахь дуьйладала деза вай. Шен йишан тӀера, шен нанна тӀера, шен зудчун тӀера, шен йоӀан тӀера дӀадуьйладала дезаш ду вай. Церан духар муха ду хьажа деза, цара хӀун леладо хьажа деза, церан интернет чохь хӀун ду хьажа деза, церан телефонаш чохь хӀун ду хьажа деза. Иза вай жоьпалла ду иза. Тахана вай Дала бохуш болу вай къонахий балехьа, вай зударшна тӀехь дола дан дезаш ду. ХӀунда аьлча муьлхха а Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шен умматехь уггар чӀогӀа ша кхоьруш долу фитан зударийн фитан ду аьлла цо. Зударийн фитан хьаделладеллачул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, и къам эрча долуш ду. Тахана хьовсийша, дуьнен тӀехь йолуш йолу политика муха ю? Тахана массо а меттехьа зударшца тӀом бу боьдуш. Зударий хьабаста гӀерташ дуй. И, масалан, Саудия лелош йолу политика. Масалан, боху ас. ТӀаьхьара пхи шарахь цара динарг хьовсийша. ХӀинццалц цигахь зуда лар тӀехь гуш яцара, елахь а Ӏаьржачу пардо царна лелаш яра, я за руль яцара, я цхьа хӀума а яцара. Тахана и за руль хаийи цара, хьевзина, хьевзина, шин-кхаа шарахь тӀом бина. ТӀаккха тахана и зерзан яьккхи цара, никаб Ӏайеккхи цара цунна тӀера, коч Ӏайеккхи цара цунна тӀера, тахана эрча даьлла-кх хьал. Тахана иза Сауди ю шуна. Уггар гӀолехь меттиг ю бохуш тахана, динан хьокъехь, уггар гӀолехь йолуш йолу меттиг. Ткъа цунах кхечанхьа кхин ирча ду иза. Тахана Европехь, кхечанхьа праваш, хьайна диниг, Европе хьама зудчунна дукхо ю праваш боьрша саг елла, иза даже цо кхин боьрша саг хьан чу валавахьа, цунна Ӏедал царна цуьнга ца ала хӀума а доцуш дуй. Я цунна ала вахьа ам ца вахьа иза. Цо иза хьан валавахь, цунна ала вахьа ам ца вахьа иза, хӀунда аьлча шен меттиг юхур юй хаьа цунна, ша шаршкахь дехкина долу кехат хьан доккхур дуй хаьа цунна, ша набахти чу вуллур вуй хаьа цунна, ша лоллур вуй хаьа цунна, и сийсазлон реза а волуш цигахь Ӏаша а ву иза. И зударш иза леладой хууш тахана нохчи зударшна Ӏемина и хӀуманаш цигахь леладан. И праваш и хӀунехь динкши. Тахана и Ӏама а Ӏемма царах шайтӀанаш хилла, и эрча даьлла гӀуллакх. Цундела Дала къинхетам бинарг доцург. Вай массо а вац шуна вуьйцург, тахана дукхо долу хьал ду вай. И вайга хьакхочуш долу дела вайн гуш ду иза. Нахана ца гучу агӀор го вайна иза нах шайн бала белха бун дера, цигахь болуш болу нах. Цундела вай баьхнера ларде шайн доьзал, ларбе шайн доьзалш, шайн зударий, шайн бераш, ма баха уьш, ма кхиабе уьш керстанахана юкъахь. Тахана керстанахана юкъахьа кхиабар бекхам бу иза. Зуда а эрча йолу, йолуш, цхьана шарахь ма ца хуьлу иза, 10 шарахь хуьлу иза, 20 шарахь хуьлу иза. Бераш а эрча довлу тахана, керстанех санна бераш хьалакхуьу. Цу тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.